Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada, że jest chora. Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary. Potem ją dokładnie zbadał. No i wreszcie tak powiada. Pani zanata się pocy. Нех пані унікавилгоці Нех паніще часам не комппе Нех пані не сяда пше помпе Нех пані deщу уніника Нех пані неплы о струмыках Нех пані воды не пия Нех панікаужи мі Нехпа Пані не мыще з рана Нех пані пані кохана набе хуха і дмуха Бо пані мусі быч с В раца жаба от доктора мы шли собе естем хора а доктора хора слухуха мам быч с С ббене суха, суха. Леивваще жаба лечивла сушива щеłuго сушила Ааж вишла так же потрошку застава здні гарстка прошку А доктор драище в ухо Nie uszło jej to na sucho.